Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-yawin ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ɣef temlilit yettilin akkagi srid, nettwali-tt ar tilivizyu, ula d kunwi tettwalim-tt ahat. Ad d-nawi d acu i nwala, ad d-neḥku d acu i nwala. Atan tura agmuḍ neɣ le résultat, tura yiwen yiswi ɣer wayeḍ, niqal texṣer la JSK. Wwin-asen-id un très joli but s uqerruy i t-id-yewwi l'attaquant-nni n Biskra. Umbeɛd iḥudd Rebbi, yégalisé-d yiwen umyurar n Biskra, d netta i yewten abalun ar daxel les buts, xas yeɛni l'action, bien sûr, collective i d-wwin yimyuraren n la JSK. Donc, attan tura yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar snat trebbuyaɛ akini. Ma tebɣam kan ad d-nawi anwa i d-yekkan ass-akini di temlilit akini, surtout la première mi-temps akini, waliwet-tt-id d akini, d Ḥadid, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Ḥemrun, Qeddur Crif akked Ben Sayaḥ. Akka nwala, Ayt Ɛebdeslam beddlen-as amkan i tikkelt nniḍen. Yeqqel deg umkan-is Karrum, netta yuẓer ar tama nniḍen. Yusef Buzidi yewwi-d les remplaçants Remḍan, wakini d, normalement d gardien. Ɛagib, Cixi, Buɛaliya, Uqasi, Tizi Buɛli akked Nnezla. Voilà, timlilit tetteddu, tetteddu s leɛqel, s leɛqel kan. Il y a eu des occasions, llant des occasions, am tama, am tama nniḍen. Donc, nwala-d quand même llant de bonnes actions, meɛna ruḥent ama i la JSK, ama l'US Biskra. Donc, aql-aɣ akkagi srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, twalam, attan dqiqa tis 39 temlilit akini, tis 39, anda tzemrem ad d-tinim déjà, tefkem le point de vue-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, amek i twalam, amek i tturaren imyuraren la JSK surtout, qui nous intéresse bien sûr. Amek i twalam ayakini, ma d lɛali-t lleɛb akini, neɣ xaṭi, ad d-neqqim bien sûr la mi-temps, u diɣenni, melmi tfuk la mi-temps, ad d-nuɣal, ad d-nefk un point de situation, ad netbeɛ timliliyin nniḍen i d-yettilin deg inurar yemxalafen n tmurt. Qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tekkim, voilà. L'US Biskra ad yili tarbaɛt-is d takini, Ɛelwi, Bufliɣa, Lexḍari, Xwaled, Ɛebdi, Heryat, Ɛetmani, Buɛafya, Ḥerrari, Ziri, Tumi, neɣ Ḥeddad, voilà, l'entraîneur Buɛekkaz i s-qqaren. Donc, l'US Biskra texdem, donc, la cinquième journée, texdem ulac ar ulac, nettat akked Tlemsan di Tlemsan, ma deg unnar-is texdem la quatrième journée, texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked le Paradou. Donc, ad wen-iniɣ asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid timliliyin n wass-akini, l'US Biskra, JSK, Ɛin Mlila, akka d-tettwalim dakini. Ɛin Mlila akked Bordj Bou Arreridj, l'USMA akked Nnad, NC Magra akked l'Olympique Lemdeyya, Wydad Tlemsan akked JSM Skikda, CRBC SC, wikini, waki reporté, l'MCO Relizane, l'ASO Chlef akked l'USM Belɛebbas, l'Entente de Sétif akked le PAG. Voilà, timliliyin n wass-akini, normalement, amek ara d-ilint ass-akini n wass wis 5 di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Nettkemmil. Ihi akka ifuk uḥric amenzu n temlilit i d-yettilin di Biskra gar terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel akked l'Union Biskra, donc tarbaɛt n Biskra. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ, un match nul. Mbeɛd imi niqal texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, iḥudd Rebbi yiwet l'action, yiwen umyurar n Biskra, d netta i yewten ddabex uḍar ɣer daxel les bois-ines, les bois n terbaɛt-is, umbeɛd tigalizi. Tura akya, donc, ifuk uḥric amenzu, neɣ la première mi-temps, tfuk s yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar snat trebbuyaɛ akini. Ruḥent ad reyḥent ciṭuḥ, ad ssuflint, wa ad d-uɣalent. Ad smektiɣ kan l'équipe n la JSK i d-ikecmen ɣer wennar iwumi qqaren 18 furar, 18 furar di Biskra. Le match yettɛedday di TV4, l'arbitre Ben Ǧahan, Ɛumari, Ɛerraf akked Sawli, i rebɛa yid-sen. La JSK yekcem-d Ḥadid, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Ḥemrun, Qeddur Crif akked Ben Sayaḥ. Akka nettwali Buzidi, asleɣmay, ibeddel cwiya timsal. Ma d wid i d-yewwi ad d-ikin les remplaçants, Remḍan, Ɛegib, Ccixi, Buɛli, Uxasi, Tizi Buɛli akked Nezra. Donc voilà, ifuk uḥric amenzu gar snat trebbuyaɛ akini. Ad nuɣal deg uḥric wis sin, neɣ i taggara n uḥric wis sin, ad neqqim yid-wen, ad d-nawi surtout les résultats, la compétition, ar wanda tewweḍ, ma nessaweḍ ad ten-id-nḥawec akkit akken ma llan. Ad wen-iniɣ kan, ihi, ḥadret ad tettum, ɣef 5 d asawen ad d-nili nekkini akked umeddakel-iw Racid Ḥamutan, ad nili yid-wen tilɣuɣa. Les résultats n lmatch-agi s gar yimir ad ifak. Les résultats tilɣuɣa en général, ad nuɣal ɣef rrbeḥ i terbeḥ CRB iḍelli, setta yiswiyen ɣer ulac, c'est quelque chose d'extraordinaire. Lmuludya n Lezzayer diɣenni, d acu i yessawḍen timyurar, tirebbuyaɛ akini, tturarent akkagi, ǧehdent, surtout avec des adversaires. Nwala Gor Mahia teǧhed, mačči d akellex. D acu i tent-yessawḍen rebḥent akkagi, u ǧehdent akkagi? Ad nuɣal ar wayakini akkit, akked Racid Ḥamutan, ad nawi ɣef la programmation, bdan ttbinen-d kra iɣeblan di la programmation. akka am la JSK ad turar xemsa temliliyin di 20 yum, lweqt ideg diɣenni Lmuludya n Lezzayer teccetkay, ula d nettat, CRB mebla ccek ad tcetki. Donc, ad nuɣal akkit ar wayakini, di srid ara d-nexdem ɣef 5 tameddit, ɣef 5 tmeddit d asawen, nekk akked Racid Ḥamuda. Ad wen-iniɣ ihi ar taswiɛt, tanemmirt-nwen, ar tufat. Attan d dqiqa tis 66, mazal agmuḍ yiwen n yiswi ɣer ulac gar la JSK akked Biskra. Di Biskra mazal yettkemmil, y a pas grand chose à dire ɣef la rencontre-akini, ɛla kulli ḥal, akken twalaɣ nekkini. Yella wanda llant des actions, mais diɣen nettwali imyuraren tiswiɛin da teggar kan, wwet ad wteɣ. Asuɣel ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Imi ad awen-id-fkeɣ kan kra n les résultats, xas partiels, mazal ur fuken ara lɛeb. Tamezwarut, l'Olympique Lemdeyya irebḥen deg unnar n Magra, sin yiswiyen ɣer yiwen. Burj Buɛrariǧ akked Ɛin Mlila, di Ɛin Mlila, mazal-iten ulac ar ulac. Nnehd Ḥusan Day terbeḥ l'USMA, l'USMA terbeḥ, mazal yettkemmil, bdan ɣef 3 i bdan urar, donc l'USMA attan tesɛa iswi amezwaru-ines i d-tewwi pratiquement di tilɣuɣa-yakini. Donc 1-0. Lwidad n Tlemsan akked Skikda atna d ulac ar ulac. Lmuludya n Wehran attan terbeḥ s yiwen yiswi ɣer ulac sdat n Rulizan. Cclef tewwi-d iswi amezwaru-ines sdat n Belɛebbas, donc 1-0. Mazal yettkemmil ula d wakini. Ma d Sṭif akked Paradou atnad ulac ɣer ulac. D acu ara d-nini kan di temlilit-agi n JSK akked l'US Biskra, yeqwa beaucoup d'engagement, beaucoup d'engagement i d-yellan, sɛeddaɣ-awen-id amkan anda ara yeqqim Racid. Heggaɣ-d amkan n Racid i d-twalam akka dagini. Ttrajuɣ-t ad d-yaweḍ. Voilà, yettbin-d kan umikru akked d winat, kra n ttawilat, akka d-tettwalim dagini. Taswiɛt d akka ara d-yeqqim Racid, ma yebɣa Rebbi, ɣef 5 d asawen. Mi ara ifak lmatch-agi d asawen, ad d-neqqim yid-s akka d-tettwalim dagini. Ma d tura, d nekk kan i d-tettwalim akka srid yid-wen, anda nenna-yas ad d-neqqim, ad nwalit, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, ad d-yawi awal, merḥba yes, voilà. Donc, iswi ar wayeḍ, attan d dqiqa tis 70 gar la JSK akked Biskra, di Biskra, deg unnar n 18 furar, 18 février, dihina, di Biskra, umi qqaren Lɛaliya diɣen, i s-qqaren umkan-nni. Voilà, donc nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma tebɣam kan ad d-nawit ɣef les remplaçants deg uḥric-agi wis sin, tamezwarut, akken yebda kan uḥric wis sin, ikcem-d Nezla deg umkan n Qeddur Crif, sin ɣer-s yeffeɣ diɣenni Ḥemrun, ikcem-d Buɛliya. Voilà, di dqiqa tis 72. Mazal wiyiḍ ttkemmilen urar, voilà, mais ur yecbiḥ ara mliḥ, xeddmen lmejhud-nsen. Nezmer kan ad d-nini xeddmen lmejhud-nsen. Aṭas n les occasions i d-yettilin akkagi, mais ils sont pas vraiment nets akken qqaren. Voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, le micro est ouvert. Ḥaca ma kan ma yella il y a un problème balak de connexion, ur neẓri ara. Asawaḍ ɣur-wen. Ad nuɣal imahat ar temliliyin i d-itteddun akka zdat-neɣ, donc llan les matchs de retard ara uraren, tamezwarut, le match n CRB akked la JSMS, donc ad d-yili wayakini, tura akka nettwali deg unnar Sawi Blissin, voilà, normalement yetteddu-d unnar remplacé. Voilà. Donc, nniɣ-awen les dates, la Ligue de football tessufeɣ-d le programme, la septième journée, la septième journée, donc tessufeɣ-d, tenna-d belli la JSK, les matchs en retard tamezwarut, la JSK akked Ɛin Mlila ad urarent ass n 31 décembre, dakini di Tizi Uzzu. Lmuludya n Lezzayer ad tili turar ass umenzu n novembre di, ass umenzu n yennayer, janvier, nettat akked Constantine. L'Olympique Lemdeyya ad turar nettat akked CRB ass n 2 furar. Wikini match en retard, hein. Ruḥ arma d février, déjà réservé-nas amkan. La JS Saoura akked Lmuludya n Lezzayer ad urarent ass n 2 furar. Mazal ad programmin la septième, yiwen match n CRB akked d Qsenṭina. Donc, mazal ixuṣ dima yiwen, ur s-id-ufan ara amkan anda ara t-plasin. Mais la septième journée, akken wen-id-iniɣ, Lmuludya n Lezzayer akked Lmuludya n Wehran ad urarent ass n letnin 11 janvier. L'Olympique Médéa akked Lwidad n Tlemsan ad urarent ass n 9 yennayer, janvier. L'USMBA ad turar akked Magra ass n 9 janvier. RC Relizane akked l'US Biskra ad urarent ass n 9 janvier. Nnehda akked Cclef ad urarent ass n 8 janvier. La JSK ad d-terzu l'USMA ar dakini bac ad turar yid-s ass n 11 janvier, imensi n yennayer. Voilà. Le PAC ad yurar, neɣ le Paradou ad yurar netta d CRB ass n 11 janvier. La JSM Skikda, la JSM Skikda akked la JS Saoura ad urarent ass n 8 janvier. Ma d Burǧ Buɛrariǧ akked Sṭif ad urarent ass n ssebt 9 janvier. Le CSC akked Ɛin Mlila ass n 8 janvier ad urarent, d ass n lǧemɛa. Ass wis 8, donc Tilɣuɣa, anda Skikda ad d-terzu ɣur-s CSC, ass n 14 janvier. Nnehd ad d-terzu ɣur-s, Ṣawra ad d-terzu ɣur-s Nnehd ass n 15 janvier. L'USMA ad d-terzu ɣur-s Relizane ass n 16 janvier. Dima 16, NC Magra Paradou, Lwidad n Tlemsan akked JSK ad urarent ass n 16 janvier. CRB Lmuludya n Wehran, 16 janvier. Sṭif akked Lmuludya n Lezzayer, 16 janvier. L'Olympique n Cclef akked Bordj Barreridj ass n 15. L'US Biskra akked Kaba d iswi, iswi, iswi. Voilà. Tura ad nuɣal les journées-akini ussan i d-iteddun, ma tura ad neqqim kan balak d les résultats n wass-akini. L'USM Alger terna-d iswi wis sin zdat n Ḥusin Dey, sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ akkagi tura, d dqiqa tis 50 temlilit-akini. Donc l'USMA atan tebda tettaki-d ula d nettat, Lmuludya n Wehran attan terbeḥ, Cclef terbeḥ, yiwen yiswi ɣer ulac i snat. L'Olympique n Mdeyya terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Magra, deg unnar n Magra. Ɛin Mlila akked Bordj Barreridj mazal-itent ulac ɣer ulac. Donc, Cclef akked Belɛebbas atan la mi-temps tura, anda terbeḥ Cclef yiwen yiswi ɣer ulac. Nettkemmil, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Bac ad wen-semḥeɣ ad d-tefkem les observations-nwen di le Top Chat, hein. Wama il n'y a rien à commenter, c'est vrai, ad twalim ɣer télévision, c'est normal, ula d nekk ttwaliɣ akka télévision. Donc le Top Chat bac ad aɣ-d-tefkem les observations-nwen. D acu i twalam yelɛeb, d acu i tuqmem, neɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tessiwlem. Voilà. Nettkemmil. Attan dqiqa tis 84, ken-id-smektiɣ kan, dqiqa tis 84. Dqiqa tis 84 di Biskra, anda la JSK akked Biskra xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ttilint-d des actions, wid Biskra tturaren, myaqrabent le niveau, ɛla kulli ḥal, akken t-id-walaɣ, walaɣ myaqrabent le niveau. Tarbaɛt n Cclef terna-d iswi nniḍen, akkagi tura, terna-d iswi zdat n Belɛebbas, sin iswiyen ɣer ulac i terbeḥ Masson Cclef, i tella terbeḥ-it sin iswiyen ɣer ulac la JSK, ma tecfam, meɛna Cclef tuɣal-d teǧhed mliḥ, imi tikkelt nniḍen terbeḥ-d di Skikda rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Donc Cclef atan tuɣal-d akken itlaq. Nettkemmil. Di dqiqa tis 87, ikcem-d Ccixi deg umkan n Ben Sayeḥ. Balak la stratégie n Buzidi, balak bac atan diɣen ad d-ikcem awal, ad d-ikcem lakkin diɣen. C'est évident, la JSK tebɣa ad tḥafeḍ ɣef le match nul akini. Voilà, tebɣa ad tḥafeḍ fell-as. Donc, atnad di dqiqa-yakini diɣen, anwa ara d-ikecmen nniḍen, yeffeɣ Ben Cɛira, ur ɛqileɣ ara anwa nniḍen-inna i d-ikecmen. Ikcem-d Tizi Buɛli, yeffeɣ Ben Cɛira. Voilà. Nettkemmil. Tizi Buɛli, c'est un défenseur, c'est la fin de la rencontre presque. Attan d dqiqa tis 89, donc il y a l'évidence belli Bouzidi, il veut préserver le match nul akini, donc le match nul i texdem la JSK dinna di Biskra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Donc la stratégie, elle est claire. Attan d dqiqa tis 90, acḥal ara yernu n lweqt tura l'arbitre i temlilit akini, neẓra 4 dqayeq, 4 dqayeq yerna i temlilit akini. Atan tdomini cwiya, légèrement, Biskra tineggura-yakini. Lweqt-nni la JSK teqqel cwiya la défense di teswiɛin akini. D ṣṣeḥ axir ad préservin taneqqiṭ akken ara d-awin dinna, akka, donc Attan yerna-yasen 4 n ddqayeq i wurar. Neḍmeɛ au moins la JSK ad tuɣal tuweḍ akini yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Atan wiyaḍ iskrawen, wiyaḍ nutni bɣan kif kif, akken s-yenna umcic i uɣerda, yenna-yas: "Akken k-tenna yemma-k i tenna yemma." Kul yiwen amek yuḍsa. Donc bɣan i sin ad préservin, donc bɣan ad préservin le résultat-agi. Ncallah ad yepréservi, kul yiwen ad yuɣal i uxxam-is. Ay, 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 Ḥadid yeṭṭef-it. Ay, ay, ɣer fell-as yeṭṭef-it. Ay, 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 atan ad iḍeggeɛ lweqt ciṭuḥ. Gar iman-is yettwalḥaq, ur yettwalḥaq. Ah ya Ḥadid, ah ya, ah ya, ah ya, yekker, non, yekker, yekker ala. Donc ddqayeq tineggura n temlilit akini, neḍmeɛ belli ad ifak s lehna u xlaṣ, ad ifak, c'est un centre difficile vraiment. Yeɣli ur yebris. Allah, ma ilaq, ma ilaq. Ma ilaq ara Ḥadid, ma tebdiḍ déjà meẓẓiyeḍ akka. Acu tura yezɛef, wa d Buzidi yezɛef, wa d Buzidi yezɛef fell-as. Wa d Buzidi yezɛef fell-as. Yenna-as: "Dégage ballon, kker fell-ak." Ay, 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 ay. Bon. Ad as-yefk l'avertissement, ad as-yefk l'avertissement. Bon. Normalement, mazal-d 20 secondes ad tfak temlilit. Voilà. Attention, surprise n ddqayeq, 10 secondes tineggura, tiswiɛin weɛrent. Ihi akka tessuli temlilit i d-yellan ass-akini deg unnar 18 furar di Biskra, gar terbaɛt n Biskra akked tin Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel, s yiwen yiswi ɣer wayeḍ, iswi amezwaru i terbeḥ niqal Biskra, umbeɛd tégaliser-d la JSK. Yiwen but i d-yewwi yiwen umyurar n Biskra contre son camp. C'est les deux grandes actions, yeɛni, i nwala akkagi, banent-d mliḥ di temlilit-akini, anda i taggara-ines nwala ama d tama n Biskra, ama d tin n la JSK, ttqellibent ad bḍunt tineqqiḍin, yiwet tneqqiḍt i tayeḍ, au lieu yiwet ad texṣer ɣef tayeḍ. Donc, yessuli, tfuk temlilit-akini, akka di teswiɛt-akini, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ad d-nini kan, ad d-nesmekti balak anwi d-yekkan dakini, anwi d-yekkan, yekka-d, akka d-tettwalim dakini, yekka-d, akka d-tettwalim dakini, mačči tura Brahim, mačči tura Brahim, mačči tura Brahim. Voilà. Mačči tura a Brahim, mačči tura. Tanemmirt. Donc, akkagi, voilà, c'est dommage, ad nɛiwed akk s wadda, parce que bɣiɣ ad xedmeɣ une vidéo pour le match-akini. Donc, c'est pas la peine ad d-tessiwlem tura. Deg ṣṣbeḥ akk ur d-tessawlem ara ad d-tawim awal. Tura dayen, tura l'émission ad tebdu ɣef 5, nekk akked Racid. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad uɣaleɣ, ad d-ɛiwdeɣ s wadda tamsalt-akini. Ihi akka tessuli temlilit i d-yellan di Biskra gar terbaɛt n Biskra akked terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel s yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-tewwi Biskra deg uḥric amenzu akked uḥric wis sin, d acu, yiwen umyurar n Biskra yewwi-t-id contre son camp, yiwet l'action i texdem la JSK. Donc, ifuk match nul, JSK akked l'US Biskra, d ayen i nwala i taggara n temlilit, am wakken i snat trebbuyaɛ, isleɣmayen-nsen ttqelliben ad bḍun tineqqiḍin-akini, xaṭer akka i teffeɣ fell-asen, et c'est tant mieux. Donc, la JSK ad d-tuɣal s yiwet tneqqiḍt dihina di Biskra. En attendant, ad telɛeb yiwen match en retard-ines akked Ɛin Mlila, ass n 30 waqila décembre akini. Umbeɛd ad tkemmel ar zdat, tilɣuɣa tetteddu, mazal umbeɛd ad nuɣal akkit ɣef wayen nniḍen. Ad d-nini kan wi d-yekkan ass-akini, yekka-d Ḥadid, Karrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Rayaḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Ḥemrun, Qeddur Crif akked Ben Sayeḥ. Umbeɛd sin akin, ikcem-d Nezla di, imi d-uɣalen trebbuyaɛ akini, donc, deg uḥric wis sin i d-yuɣal, ikcem-d Nezla la deuxième mi-temps, donc, ikcem-d deg umkan n Qeddur Crif, syin akin ikcem-d Buɛaliya deg umkan n Ḥemrun, di taggara ikcem-d Cixi deg umkan n Ben Sayeḥ di dqiqa tis 87. Donc, voilà, d takini i timlilit i d-yellan ass-agi di Biskra. Il y a des occasions, llant akka des occasions, mais il n'y a pas grand-chose. Il n'y a pas grand-chose, il n'y a pas d'efficacité, akken qqaren. Ma tebɣam ad nwalit kan ar tura ɣer wanda wwḍen les résultats n wass-akini, xas mazal ur fukkent ara temliliyin merra. Donc, Biskra tfuk akked JSK, di Lemdeyya, dɣa di Magra, Lemdeyya terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen, timlilit tfuk, dayen tessuli. CR Belouizdad Qsenṭina reporté, Ɛin Mlila akked Burj Buɛrariǧ, ulac ar ulac, ad nadi dqiqa tis 68, Nnehd Ḥusin Dey akked l'USMA, terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer ulac, atna di dqiqa tis 70, di dqiqa tis 70 diɣenni, Widad n Tlemsan akked JSM Skikda, ulac ar ulac, di dqiqa tis 68, akka tura, Lmuludya n Wehran terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Relizane. Di dqiqa tis 53, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, Cclef terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Belɛebbas. Ma d Sṭif, attan dqiqa tis 67, ulac ar ulac, nettat akked Paradou. Donc, d wakini i d, d waki kan i nezmer ad t-id-nini tura, ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ad d-nheggi iman-nneɣ i tedwilt i d-itteddun. Nekkini akked Racid ad d-nuɣal akkagi ɣef 5, 5:15, ad d-nuɣal yid-wen, ad d-neqqim yid-wen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.